Dit is de podcast fan Omrop Fryslân. Noardewyn. Mei Willem de Vries. Kom fierder. Alles wat der spilet. Omrop Fryslân. I can't hear a single word to say. My mind is a blank page and I don't have much to say. I can't hear you calling out my name. Cause my mind plays a different game. And I don't wanna know what any of it means. Don't wanna stick around, I don't wanna wait and see. Maybe you're just looking for a different type of me. And all you say turns into la da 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 la da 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 da. Wow, you should write me down. You should write me down right now. Make me into something you can use to elevate your problems like an unexpected muse. Mold me into something I don't understand. I would never buy a sculpture by your hand. And I don't wanna know what any of it means. Don't wanna stick around, I don't wanna wait and see. Maybe you're just looking for a different type of me. And all you say turns into la da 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 la da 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 da. Wow, you should write me down. You should write me down. I don't jump on every piece of validation like you do. All your words just blend. Guess I'll just pretend to know you. And I don't wanna know what any of it means. Don't wanna stick around, I don't wanna wait and see. Maybe you're just looking for a different type of me. And all you say turns into la da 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 la da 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 da. Wow, you should write me down. You should write me down. Whoa. And I don't wanna know what any of it means. Don't wanna stick around. I don't wanna wait and see. Maybe you're just looking for a different type of me. And all you say turns into la da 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 la da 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 da. Wow, you should write me down. You should write me down right now. Dit is Noardewyn. Agoeie en welkom by Noardewyn. Hjoed wer mei twa spesjale gasten hjir oan de tafel. En dat hat alles te krijen mei it ein fan it jier. Want it is ek de lêste útstjoering fan it seizoen yn ieder gefal. En dan beslute we, dat wurdt in bytsje tradysje sa stadichoan al, mei Song of the Year. Dat is in inisjatyf fan 3 foar 12. Dat giet eigenlik in bytsje om de Fryske top 100 hinne. Dus we ha it hjoed eigenlik wol in bytsje wer oer in listje. Yn ieder gefal kinne we dêrmei in bytsje weromblikke op it ôfrûne popjier yn Fryslân. Dat dogge we mei twa persoanen. Ik sei al, twa bysûndere gasten hjir. Want ien is fan 3 foar 12. Jesse de Jong, moai datst der bist. Wolkom. Ja, leuk om hjir te wêzen. En namens Friesland Pop sit Theo van der Veer hjir. Ek leuk datst der bist. Wolkom. Ja, dank je, welkom. Jesse, ik ken dy noch net, want do sitst noch net sa lang by 3 foar 12. Nee, dat klopt. Ik bin yn de herfst fan foarich jier begûn as redakteur by 3 foar 12. En toen heb ik in hiele hoop ynterviews skreaun. En toen kwam begjin dit jier it nijs nei bûten fan dat de hoofdredactie mei 3 voor fan 3 voor 12 Fryslân dermei soe stoppe. En nou, it is natuerlik hiel erch sonde as sa'n moai medium net mear trochgang kin fine. En ja, it like my wol hiel erch leuk om it op te gean pakken. En dat ha ik samen mei Lutske Visser oan it ein fan dizze simmer dien. En sindsdien ha we al in oantal artikelen kind pleatsen en hoopje we yn it nije jier noch in hiele hoop moaie ferhalen fan muzikanten te kinnen fertellen. Wat is dyn muzikale achtergrûn? Bist muzikant of gewoan leafhawwer of konsertganger of wat dan ek? No, natuerlik konsertganger. Mar ik meitsje ek in eigen radioprogramma by in lokale omrop. En dat doch ik no al sinds 2019. En dêr probearje ik faak ek echt de ferhalen fan de artysten te fertellen. Dan binne it faak ek wol artysten fan foarige generaasjes, mar ik wol echt de muzyk fan no. Dus dan, dêr past 3 voor 12 Fryslân ek hiel erch moai by. Welke hoeke fan Fryslân komsto eigenlik? Ik kom út Workum, út Súdwest-Fryslân. Ja, krekt, ja. Ja. Befalt it in bytsje trouwens, 3 voor 12? Hartstikke drok liket my, of net? Want it is in lyts groepke frijwilligers mei in enoarme output, hè? Ja, dat klopt. Der komt in hiele hoop binnen en der binne helaas net in hiele hoop minsken. We binne hiel erch op syk nei nije redakteuren en nije fotografen. Dus ja, as der iemand lústeret en it liket him leuk, dan mei er nei ús maile. Ja, 3 voor 12 Fryslân sis ik derby. Foar de minsken dy't der net hiel goed yn sitte, it is in ûnderdiel fan in lanlike, no, it is byna in soart systeem, soe ik hast sizze wolle, fan al je sites en sjoernalistike pagina's eigenlik, dy't ja, as in soart lappetekken oer hiel Nederlân giet. Mei oait wie de VPRO iets. Heart it noch by de VPRO trouwens? Ja, of net? Falt noch steeds ûnder de VPRO. Ja, en dat is wêrút 3FM kaam. No ja, sa ha je in bytsje de histoarje fan 3 voor 12 te pakken. Ik ha him al even yntrodusearre, ek faak te gast west yntusken. Hy sprekt in bytsje namens Fryslân Pop. Theo, moai datst der bist. Wat popjier hasto hân? Want do hast in label, do bist tourmanager, do bist drok dus ek mei organisaasjes. Dus fan alles by de poat hân. Ja, drok, dus is it al, ja. Wie it hektysk? Ja, op, gyng op en del. Ja, ja. Ja, ja, it lêste diel fan it jier wie wol hektysk. Popronde natuerlik, mei Moonloops. Ik aantal platen útbrocht. En dan noch hjir en dêr wat freelance klussen. Wêrûnder by Friesland Pop. En ja, no de song fan it jaar dus. Ja, ja, Ja. moai man. Ja. Kinst stelle dat ek yn Fryslân de hiele popwereld sich wer wat hersteld hat fan dat hiele Covid-ferhaal of net? Ja, as it just wat der kwa produksjoneel útkomt, sowieso. Hè, we hawwe no in longlist fan mear dan 100 nûmers. En ja, ik, kwa podia tink ik wol dat, ja, ja, der sit in langsame groei wer yn, tink ik. Ja, krekt. Ja, ja. We gean nei de muzyk. We iepenen mei Write Me Down fan Ammonia Caramel. Ja, Moonloops Folle dat is wer in ûnderdiel fan dizze groep, hè? Dat klopt, ja. 2024 belooft in hiel erch moai jier te wurden foar Sarah Dekker, dy't ek wol bekend is ûnder de namme Moonloops. Se sil dan har in nij album útbringe. Mar se bringt ek nije muzyk út mei in freondin fan de middelbere skoalle. Want dêr is it duo Ammonia Caramel mei begûn. En dêrmei hat se foarich jier ek meidien oan de, de Kleine Prijs van Fryslân. En dêrby wisten se it sels tot de finale te skoppen. Se hawwe helaas net wûn, mar se wisten wol hiel fier te kommen. En ja, ik tink dat it no wol in hiel erch moai momint is om de nije muzyk kommend jier fan dit moaie duo te gean hearren. Ja, se meitsje prachtige ferskes. En op in behoarlik heech nivo geprodusearre. Wat dat betreft wol in oanwinst foar dizze provinsje. Hè? Seker. Ja. We gean troch mei, en dêr kinne we straks wol even oer prate, Poelier. En dy hat oer lastich, hè? Dus yn ieder gefal de titel fan it nûmer we draaien gean. En Poelier, mar ek oan Quo koppelje, want dy ha mei syn beide in prachtich album útbrocht. En dit wie it resultaat. Rick is een zo ben ik nu eenmaal type. Het type dat zich kenmerkt doordat het zich vastklampt aan zijn gewoontes. Lastig, als je niet kunt luisteren naar wat ze zeggen. Lastiger, dat is dat je het zelf misschien niet door zal hebben. Of ben je echt die luisteraar en weet je van connecten? Als ik al weet wat jij niet kent, wie of wat de scan is. Geef je een ander wel gelijk wanneer het terecht is? Of ga je telkens in discussie en mis je de stelling? Heb je die blinde vlek ontdekt of zit je te ontkennen? Ik geef je zoveel impressie, te veel om te verwerken. De intellect best op een met die zinnige teksten. Of is het pretentieus, presenteer ik soms gekte? Ik twijfel vaak aan mezelf, dus vind je me de beste? Hoef er geen aandacht aan te besteden, maar ik bevestig. Gewend om te battelen, touw me psychisch scherp. Egotrippers raken down to earth als ik een freestyle zet. Doe je uit de hoogte, dan geef ik je hoogtevrees. Geef je een show, voordat ik overneem. Om je de hoop te geven, positieve flow te geven. Als ik regels overtreed, net als de overheid te teven. Onze minister-president heeft gelogen voor even. Een eed afgelegd, gekozen voor om hem te breken. Men voelt het voorbeeld door zich minder te herinneren van gisteren. Trippen door de alcohol en middelen. Elfjarige strippen voor een snap. De wereld is echt, je raakt verspeeld terwijl je chillt achter je scherm. Lastig hè? Eerst moet het top-down, dan moet het bottom-up. Dan krijgen we gezamenlijke printers. Dan krijgen we in één keer weer brainstormcorners. De trein stopt niet meer op het gepasseerde station. De sfeer is te krom. Tijden van weleer die komen niet meer. Die tijden zijn om. Opgetrokken rook dwarrelt omhoog richting de zon. Tot de as als stof wederkeert op de grond. Zeg me waarom? Doet iedereen zo dom? Doet iedereen zo godvergeten? Verheven over het leven? Problemen alom. Iedereen heeft moeilijkheden en zit soms aan de grond met zijn kont. Leef intens, want de wens is de vader van de gedachte. Helaas zien we de mens onze aarde verkrachten. Alles staat in de hands, neem de camera te handen, stel hem scherp en besef het even zelf. Het zijn zware lasten die we dragen, net als zware tassen. Generatie jaren 80 gasten lopen achter. Tussen analoog en digitaal tonen geen karakter. Maar de klap die komt het hardst aan nu ze niets verwachten. Zal het ooit nog wat worden? Wordt het Save the Last Dance of toch dansen ten onder? Dansen met Jansen in de Temple of Doom. Met de ranzige after ergens in de afternoon. Er is niets aan te doen en toch laat het me koud. Ik herkende bij mezelf de vijf fases van rouw. Heb inmiddels geaccepteerd, het wordt niet meer als vanouds. Dus ik neem nog maar een borrel en een korreltje zout. Yeah, het wordt niet meer als vanouds. Dus ik neem nog maar een borrel en een korreltje zout. Yeah, het wordt niet meer als vanouds. Dus ik neem nog maar een borrel en een korreltje zout. Lastig hè? Lastig hè? Frank heeft ook een zo ben ik nu eenmaal patroon. Lastig hè? Het wordt niet meer als vanouds, dus ik neem nog maar een borrel en een korreltje zout. Lastig hè? Lastig, hè? Van Poelier en Quo, mag ik er even bij zitten. Komt van een nieuw album. En ze hadden nogal een behoorlijk ja, lange gearworking omzet. Eigenlijk in twee platen, mag ik er eigenlijk bij zitten. Theo, ja, lees het verhaal maar even uit. Hoe zit het eigenlijk? Ja, dit is, nou ja, hoe dat helemaal in elkaar zit, weet ik niet. Maar de Heugere wiskunde. Ja, de laatste plaat is opgenomen in, of die is gepresenteerd tijdens Explore Noord, Nu of Nooit heet die. Ja, dat is volgens mij volwaardig, dat is een volwaardige langspeler. En daar speel ik een soort muzikanten op mooi. Het is een hele mooie plaat worden. Produceert door Cloudmine, die overigens ik Ammonia Caramel het produceert. Zo, zo ben we verweven bij elkaar in deze Friese Het bloed een liedje wereldje, hè? Maar goed, een goede producer is goud worden. Ja, nou ja, en deze plaat is, de vriendschap en de samenwerking is, de gearwerking is tot stand kwam in de coronatijd. Hè, dus dat het, we hier te krekel even noemen, maar dat het dus ik wel zien vruchten nou worpen hier en daar. Dus ja, het is een mooie samenwerking tussen Poelier en Quo, die dat was jong maar weer als een van de veteranen in de Nou, draai Is er intussen hip-hop? aardig behoorlijk bij, ja. Ja, ja. Nee, er komt helemaal tussen een soort twaalhoek. Ik ben mijn Noorderlicht en weet ik veel. Nou, dus een complex verhaal en ik ben net overigens. Maar fantastische muziek om te draaien. En dit is al een van Noardewyn, de laatste van dit jaar. We hebben de 3 voor 12 Song of the Year. Ja, dit is net De definitive list, lis mar even út, want do hast dizze list betocht, toch of net? Ik ha 'm oait betocht, ja. Ja, sa'n fiif, seis jier ferleden inderdaad. Nei, gemodelleerd nei it, de Song fan it Jier fan lanlik. Ik tink, hé, dat kinne wy hjir ek wol, want der komt genôch leuks út. Dus toen bin ik dêr mei starten. En it entûsjasme wie grut en toen ha we it trochsetten. En ja, destiids noch yn myn rol by Friesland, 3 voor 12. Friesland Pop hat sich derby oansluten en it is no ek ûnderdiel fan de Friese Pop Awards. Dus super moai om te sjen dat it sa leeft en it leeft ek echt dat, ja, ûnder de muzikanten en ja. Ja, it moat syn tiid ek even ha. Hè? Dus it moat altyd wat even yndalen natuerlik. Ja, mar mei de earste edysje hier wol, wie it eigenlik al in grut sukses, dus ik yn al myn beskeidenheid. Dat, en we draaie no dus in dwarstrochsnede fan de lijst gewoan om ek even te litten hearre fan goh, dit is de staalkaart op dit momint fan Friese. Ja, mar it is in willekeurige greep, hè, sis ik der mar even by. Dus minsken dy't probearje ferbannen út te heljen. Nee, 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 niet doen, niet doen, nee, nee, nee. Nee, wiskundige berekkeningen dat se hjir miskien top 10 út kinne helje. Nee, dat is dus net it gefal. Dit is puer in gouden greep en in bytsje in dwarstrochsnede fan de Friese popmuzyk fan dit ôfrûne jier. Ja, en Jesse, ja, do bist ek leafhebber. Der rint hjir ongelooflik folle goed talint om. Hè? Ik bedoel, we draaien no al twa foarbylden derfan. We gean no nei Esther de Jong. Is in geweldige singer-songwriter. Fan orizjine út Dokkum, wennet noch steeds yn Ljouwert, tink ik, de lêste jierren. En, ik tink dat sy ek sa'n foarbyld is fan in enoarm talint. Hè? Ja, dat klopt. Ja, ik ha har ôfrûne jier mochten ynterviewen. Toen fertelde se my ek oer dat se yn 2018 mei har dien oan Hitte Noord, in ûntwikkelingsprojekt mei yn mei de trije provinsjes Drenthe, Fryslân en Groningen allemaal trije acts folgens my oanleverje. En Esther de Jong wie ien fan dy acts. En toen hat sy dêr in hiele hoop optredens út kend heljen. En by ien fan dy optredens kwam Frans Hagenaars sjen. En dat is, foar de minsken dy't dat net witte, is dat de mede-oprichter fan it platelabel Excelsior. In belangryk label yn Nederlân, want der sitte ek artysten as Spinvis en Danny Vera by. En, En ja, myn swak altyd Alex Roeka. Old school. Ja, ik moast it even kwyt. En toen hat se dêr yn 2020 folgens my in EP útbrocht. En de ôfrûne trije jier hat se natuerlik net in hiele hoop kend optreden troch corona. Mar de pandemy hat toch ek wol wer wat moais opleverd. Dat sjogge we by in hiele hoop artysten. Want yn dy tiid hawwe se wol in hiele hoop muzyk kend skriuwen. En dat wie foar Esther de Jong eigenlik ek it gefal. Sy hat it grutste gedielte fan har debútalbum Even Overleven hat sy yn dy tiid skreaun. En it is eigenlik, dat hiele album is in mengelmoesje fan nummers dy't sy troch har hiele leven hat skreaun. Fan 2016 stean der nummers op, mar ek fan nummers dy't se in pear maanden lyn pas hat skreaun. Tussen al het gedonder en gezwets, de eindeloze, nutteloze gesprekken. Van liefdes en eenmaligheden naar alcohol was de schuld. Van ik wil gewoon even iemand naar ik mis je. En alles in verwarring gehuld. Wat iedereen wel niet heeft geprobeerd aan alcohol, poedertjes en pilletjes. Want we leven echt van moment tot moment in het hier en nu. En jij nog het meest en ik nog het meest. We leven echt, we leven echt. En jij nog het meest en ik nog het meest. We leven echt, we leven. Tussen de feestjes en neukpartijen. De eindeloze, nutteloze schuldgevoelens. Van erbij willen zijn en horen naar te ver zijn gegaan. Van nog een glaasje wijn naar tollen in het rond. En landen kotsend op de grond. Hoe vaak iedereen wel niet de nacht doorgaat. Doorhaalt, doormaalt en de volgende dag weer straalt. Want we leven echt van dag tot dag in het hier en nu. En jij nog het meest en ik nog het meest. We leven echt, we leven echt. En jij nog het meest en ik nog het meest. We leven echt, we leven. Tussen de eenzame momenten en onzekerheden. De eindeloze, nutteloze opfokkerij. Door vrienden en collega's, externen maar meer intern. Van een twijfel naar gevolgen waar je al op had gehoopt. Naar een andere bedoeling, onverhoopt. Hoe vaak iedereen zijn grenzen overschrijdt. Verzet, vergeet, niet wilde maar deed. En door blijft gaan. Want we leven echt van vroeg tot laat in het hier en nu. En jij nog het meest en ik nog het meest. We leven echt, we leven echt. En jij nog het meest en en ik nog het meest. We leven echt, we leven. Tussen de pijnlijke stiltes en problemen. De eindeloze, nutteloze zelfhaat. Van hoe heb ik dat kunnen doen, naar ik kan mij niet vertonen. Van hoe ben ik hier gekomen, naar hoe zal het verder gaan. Maar nooit eens even echt stil blijven staan. Hoe vaak iedereen zich dan niet verkijkt. Voelt en baalt, denkt, dacht, faalt, walgt, maar blijft verkijken. Want we leven echt, van hier tot daar, in het hier en nu. En jij nog het meest en ik nog het meest, we leven echt, we leven echt. En jij nog het meest en ik nog het meest, we leven echt, we leven echt. En jij nog het meest en ik doe mee, we leven echt, we leven echt. En jij nog het meest en ik doe mee, we leven echt, we leven. Esther de Jong en hier en nu, maar als subtitel nog We leven echt. Geweldig talent. We volgen haar in Noardewyn al jaren. En ik hoop echt, want dat vind ik wel een beetje met Esther de Jong, dat ze nog eens een keer oer de provinciegrenzen trochbrekken giet. Want ik denk dat dat het verhaal van Esther is. Er is wel een publiek voor, maar dat is net een gigantisch breed publiek. Dit soort artiesten, maar eigenlijk de provincies zo gauw mogelijk uit. Ja. Ja, maar ik denk niet dat dit alleen nog Esther betreft. Maar ik denk dat dat wel een beetje een probleem zoek het niet wel in hem, maar wel wat speelt het inderdaad. Dat het lastig is om de provincie ik uit. Ik zie dat bij meer artiesten. Ja, ik weet niet waar dat dan luidt, want dan de kwaliteit kan dit lezen. Nee, ze is Hè? goed genoeg. Ja, en ze hebben meer artiesten, maar het is, ja, je moet er oppakt worden en je moet er misschien dat geluk hebben. Ik bedoel, ja, hopelijk dat het Excelsior-verhaal bij Esther nou wat doet. Hè, maar het is lastig om de provinciegrenzen uit te, ja. Ja, terwijl dit qua kwaliteit vind ik het wel verdienen, best wel. Dus Ja, het is misschien is dat dan nog wel een nasleep inderdaad van de COVID-periode, dat de programmeurs toch nog veilig programmeren en nog niet echt een risico nemen. Nee. En ik hoop dat dat wel weer komt. Ja. Uitzondering daarop is ene meneer Joost Klein. Ja. Ik ben even even aan meneer Jesse, dat voor het verhaal, maar een Friesen jongen. Dat is de eerste Duitse. Het eerste Duitse nummer in de Heel vaak hebben we net zulke Duitsstalige nummers erbij, In de hè? lijst. Nee, Nee. klopt, klopt. Even de Theo Blokhuis in mij loslitten, maar dat is inderdaad het eerste Duitsstalige nummer in de lijst. Misschien volgen er meer. En het is ik, Joost is volgens mij een van de weinige artiesten die mooi tweetalige nummers. Vorig jaar dus was je Nederlandstalige en Friestalige dingen. Nou, dus mijn Friese jong, Duitsstalig. Ja, prachtig toch? Ja. En Wat is voor fenomeen, Jesse, Joost? Ja, onbeschroefelijk volgens mij, hoe hij op het podium is. En ja, ik vind het ook heel erg mooi dat, want in Friesland is het natuurlijk zo dat hij al een hele bekende naam is worden. Maar ik vind het ook heel erg mooi dat het in de rest van Nederland nou echt een bekende naam begint te worden. Vorig jaar had hij de Friese song van het Erik Woen, maar het nummer Friesland Bob. En ja, het is gewoon echt heel erg mooi om hem live te zien. Want ja, hij verliest zijn Friese nationaliteit, die liet hij net verliezen. Want op het podium ziet hij gewoon nog maar de Friese vlag in zijn hand. En ja, ik denk dat het bijna iedereen ook wel ontroert als hem het nummer Florida 2009 just dan op het podium. Waarin hij bijna in tranen zit over het verlies van zijn ouders. Op hele jonge leeftijd. En dat maakt het misschien al wel extra mooi dat hij nou zo'n grote en bekende artiest begint te worden. Die nou zelfs commenteert My Mind One om het Eurovisie Songfestival. Ja, ik ben heel benieuwd trouwens. Ja. Ja. Want er viel weer een kleine controverse over een van zijn noemers, die hij natuurlijk mijn knipoog maken had, maar dat ging over Rusland. Hij wordt dan trouwen met een Russische vrouw, weet ik al niet meer net. Dat was even een rel in wording, maar dat is ik word weer een beetje in de kiem smoord. Maar ik ben benieuwd dat dat aan Europa bereikt. In al die voorpubliciteit. Dus ik hoop net dat hem dat hij daar toch sneuvelt in het mediageweld. Maar dat is wel Joost en voet uit, hè? Ja, ja. Alles maar kennen. Ja, alles durven. Alles durven. Ja. Ja, ik denk eigenlijk dat er wel meerdere landen binnen. Bijvoorbeeld, hij heeft nou natuurlijk een Duits nummer uitgebracht. Dus ik denk ik wel dat het daarom gaat slaan eigenlijk. Ja, maar dat, je hebt toch geen frik. Hoe, gaat hij het winnen? Theo? Ik hoop het, ik hoop het, ik hoop het, ja. Het is wel een geweldige stunt. Joost, de winnaar van de Eurovisie Songfestival. Joost, hoe min? Jij of niet? Nou, het is zo'n oren-act dan de oude heren die er naar thuis zon, rond Nederland. En dat vind ik eigenlijk nog het mooiste. En ik hoop hiel erch dat hy wint, mar ik hoop foaral gewoan dat hy sa fier mooglik komt, sadat se safolle mooglik minsken him live kinne sjen. Mar ja, hoe, hoe kontroversjeel of hoe, hoe frjemd is Joost dat we eh, sing, sjongende eh, beppes ha sjoen dy't de, weet ik folle, of Muppets of, of ik bedoel Joost is, ja, ik, ik tink wol dat it wol in kâns hat. Ja. Das Friese Leben, das ist einfach simpel. Heineken, Rotwein und paar Berliner Kindl. Gabber hab ich schön gehört, dazu krieg noch ne Windel. Ich fühle mich wie Gigi D'Agostino mit de Rillo. War 5 Jahre alt mit einer Crazy Frog Kassette. 20 Jahre später hab ich sehr schöne Kotelette. In den Niederlanden sagt man, ik maak korte Metten. Jo, Joost Klein, ich höre nicht gerne auf Gesetze. Ich bin nur ein kleiner Friesenjunge und ich wohne hinterm Deich. Ja, Ostfriesland ist ein schönes Land, wie die Schweiz und Österreich. Oh, bin ein Friesenjung, bin ein kleiner Friesenjung und oh, bin ein Friesenjung, bin ein Friesen, Friesenjung. Oh, bin ein Friesenjung, bin ein kleiner Friesenjung und ich wohne hinterm Deich. Ich bin Berliner Kindl, bin kein Friesenjunge. Sie sagt, Agu, du hast eine geile Friese, Junge. Ich geh mit Joost nachts raus und wir sind mies betrunken. Es wurde zwischenzeitlich hell, jetzt ist es wieder dunkel. Ja, ich sprech nicht Joost Sprache, doch ich habe ihn verstanden. Hol mir friesisch herbes Bier und dazu eine China-Pfanne. Ski, Agu, esse Magic Trüffels in den Niederlanden. Heute bin ich top, sie meinten, ich werd Niederlanden. Aber, ich finde Wein lecker. Ich bin kein Kenner, doch ich bin ein Feinschmecker. Aber, Motherfucker, ich küsse deine Schwester. Hier wird nicht eingebrochen, doch wir hören Einbrecher. Aber, Bin ein Friesenjung, bin ein kleiner Friesenjung und oh, bin ein Friesenjung, bin ein Friesen, Friesenjung. Oh, bin ein Friesenjung, bin ein kleiner Friesenjung und ich wohne hinterm Deich. München, Stuttgart, ich weiß nicht, wo ich bin. Köln, Hamburg, wieder in Berlin. München, Stuttgart, ich weiß nicht, wo ich bin. Köln, Hamburg, wieder in Berlin. Joost, jawol, Joost Klein en syn Friezenjong. Wie in grutte hit, net allinne yn Nederlân overigens, mar ek yn Dútslân, mien ik, yn Switserlân. Hy giet dus namens Nederlân nei it Eurovisie Songfestival. De man út Britsum, hy hat op oare plakken yn Fryslân ek wol wenne overigens. Dus wol in bysûnder ferhaal. Yn dizze ôflevering fan Noardewyn, de lêste fan dit seizoen. Dat dogge we mei Jesse en Theo. De ien is fan 3 foar 12 en de oar is fan Friesland Pop. Elk jier organisearje sy eigenlik, en foaral 3 foar 12, de Song of the Year. It moaiste ferske út popminnend Fryslân wurdt dan nei foaren helle. En wy dogge dêr hjoed in greep út, in soart, it is net iens in top tsien, it is eigenlik willekeurich, Theo. Hè, sis ik Wat we nou, wat we nou it, Ja, it is gewoan in greep. En it is natuerlik bepaald troch de lústeraar, hè? Ja. De lústeraars en de lêzers fan Omrop Fries, fan, nou ja, waarskynlik ek fan Omrop Fryslân, mar ek fan 3 foar 12 en ja, de sympathisant fan Friesland Pop. Hoe demokratysk wol je it ha? Ja, toch? Ja. En ik tocht neist it hiele Fryske top 100 geweld is it ek wolris moai om hearre te litten wat der fierder yn dizze provinsje dus noch libbet en makke wurdt oer fantastyske popmuzyk. No ja, dan kinne we fuort wol troch nei it folgjende nûmer. It komt fan Bone Ripper en it nûmer Lone Wolf. In a world where nothing is given, where adversity is second away, the options are become a beaten or be a victim, be the prey. Ah, become a lone wolf, be strong, stand your ground, hold your own, fuck what they think, walk your path, don't let you down. Lone wolf, back it down, let's just keep moving on, fuck what they think, it's your life, no one else has a say. That's a lesson in being alone. In this space, great minds have grown. Fighting battle on your own. The inner warrior must grow strong. Never easy to save way out. Be determined, erase all doubt. Resurrect like an underdog. A lone wolf walks the walk. Lone wolf, be strong. Stand your ground. Hold your own. Fuck what they think. Bone Ripper, te gekke band trouwens. En Lone Wolf, wie it nûmer wat we draaien. Komt fan in album, Vengeance and Forgiveness. En ik moat sizze, eh, I like it. Se binne mei hun fiven trouwens. En eh, ja, dit jout eh, my as rockliefhebber toch wer enigszins moed. Ja, dit, dit draai ik, Lekker, hè? dit draai ik elke sneinemoarn. Dat, eh, Ja, hè? Ja, ja. Se betiid te beginnen, tink ik net. Ik út bêd kom, ja. ja. Maar een moai foarbyld wat yn de list fan de Song of the Year stiet. En ja, dit mei ek seker wêze. En it bewiist mar wer dat der yn Fryslân in hiel soad fantastyske popmuzyk en ek wat hurdere muzyk makke wurdt. We gean nei Ciel. Sis ik it sa goed, Jesse, of net? Want it is C-I-E-L, is it, hè? Ja, folgens my is it ynderdaad Shell. Want yn 2020 wenne de Friese Michelle, dêr is nammentlik de bandnaam ek fuortkommen, Hendricks yn Londen in tiidsje folgens my. En ja, yn it Britse Brighton wie dat, as ik it goed ha. En ja, sy is eigentlik it brein achter Ciel, de band. Se hat yn in Facebookgroep foar muzikanten toen de tiid in opropje dien foar oare muzikanten. En dêr waard in hiele hoop op reagearre. En úteinlik is dêr de band Ciel út fuortkommen. En ja, no hawwe se in nije single útbrocht, Somebody. En dat is ûnderdiel fan de nijste EP dy't se binnenkoart gean útbringen. En Somebody is, ja, se omskriuwe it sels as in hearlik popnûmer, wêr't je foaral ek echt lekker nei moatte gean lústerjen, mar wêr't je ek hearlik op kinne feeste. I care about the solitude, but now I need somebody. I need somebody. I'm searching for the place where people show their grace unconditional love will reign. I care about the solitude, but now I need somebody. I need somebody. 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 I try to find the door that leads you to the room that no one is invited to. Felt holes into my soul, but now I need somebody. I need somebody. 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 Somebody fan Ciel. Ja, moai nûmer, mar ik sis lekker poppy. Jesse, dus, se wenne noch yn Ingelân, tocht ik, of net? Ja, dat klopt inderdaad, noch steeds. Ja. Grappich hoe't dit soart minsken út de provinsje úteinlik toch yn it bûtenlân telâne komme. Stiet al op Spotify overigens. Je kinne se folgje en sa kinne we it ek wer draaien. Dizze ôflevering fan Noardewyn. De lêste fan it jier dus. Mei de 3 foar 12 Song of the Year. In, in, zeg maar, zeg maar een greep út it oanbod yn ieder gefal. Theo, ja, we begjinne even nei hip-hop klanken. Luca Davide, sis ik it sa goed of net? Ja, we hiene natuerlik krekt Poelier en Quo. Ja. Dat is sis mar de âldere generaasje hip-hop en dit is de nije generaasje. En ja, hip-hop is booming momenteel yn Fryslân. Wêr foaral Ljouwert of de hiele provinsje? Wêr, Nou, is der wat fan sizze? Folgens my de hiele provinsje wol wat. Ik sjoch wol dat it hjir yn Ljouwert wol in grutte konsintraasje oan hip-hop artysten is. Dus, mar ik tink dat it oeral wol is yn de provinsje. It is sowieso natuerlik ien fan de meast belústerde muzykstromingen ter wereld. Ja. Hè, dus dêr kinne je net mear omhinne. Nee. Fryslân rint miskien wol in bytsje achterby lanlik. Mar goed, wy binne de Randstad ek net en as it hjir komt, dan is it goed. Dus ja, en der is gewoan hiel soad talint. Fanút Friesland Pop organisearje wy natuerlik de hip-hop contest. Dat is ûnderdiel fan de Kleine Prijs tsjintwurdich, Kleine Prijs fan Fryslân. En ien fan de dielnemers foarich jier wie Luca Davide. Ik wit wol dat hy dêr de earste senuwachtich wie en syn earste show spile. It wie hiel ferrassend goed. Hat de contest destiids net wûn, mar dit jier is wol syn earste single útkommen en dy hawwe wy opnommen yn de longlist fan de Song fan it jaar. En dy hyt Lights. I just wanna be here tonight. Driving for the city, ik kijk naar de lights. Ik zie boze ogen, I don't mind. Nee, ik kan niet zoeken voor een afterlife. I just wanna be here tonight. Driving for the city, ik kijk naar de lights. Ik zie boze ogen, I don't mind. Nee, ik kan niet zoeken voor een afterlife. Alleen in het donker bezig is symbolisch als ik licht zie. Secrets in mijn hoofd zijn dingen die ik bij me dicht keep. Stel mezelf open elke keer dat ik weer dicht die. Reden kan maar maken, maar ook steken, want het zit diep. Begrijpen ze me nu of doen ze faken naar mij? Ik leef heel mijn leven tot ze keken met spijt. Geven is het nemen over langere tijd. Was ik hier niet op gebleven, had wat anders bereikt. Afdalen, opstijgen, zeg wie komt en gaat. Werken nacht en dagen regen omdat zon me schaadt. Enjoy geen moment meer van dingen, want het stond niet staat. Ik had liefde voor die mensen, dat gaat om naar haat. En ik weet ervoor dat zo denken niet goed is. Concept van houden van is ook de reden dat ik bloed dit. Blijf niet bij proberen, ik beloof ze dat ik ga. Er is geen limiet op succes, wie gaat me zeggen wat genoeg is? I just wanna be here tonight. Driving for the city, ik kijk naar de lights. Ik zie boze ogen, I don't mind. Nee, je kan niet zoeken voor een afterlife. I just wanna be here tonight. Driving for the city, ik kijk naar de lights. Ik zie boze ogen, I don't mind. Nee, je kan niet zoeken voor een afterlife. Zelfs het licht zie ik al die mensen niet. Ze geven wazig beeld, oprechte haat gemaakt door jaloezie. Had het graag gewild, vaak trek mijn lasten nog voor hun. Ik kan me daar maar stil, ik wil niet meer praten bro. Mijn hart die is nu vaker kil. Als ik even niet mezelf ben, ligt het niet aan hun. Blame niemand anders voor mijn eigen situatie. Soms pak ik mijn spatie omdat ik weet dat ik daar run. Niet dat ik mijn tijd verspil aan domme confrontatie. Want je kan me aanzien, maar aanzien dat ken ik niet. Zij kunnen mijn bloed wel drinken, ik zit met Hennessy. Muziek mijn remedy, staat op kaarten zonder referee. Ging van heavenly en never leave, naar haat heavily. So I better be, ik kom back in mijn zone. Dacht dat liefde niet meer ging, ja, dat was even gewoon. Nu schrijf ik letters zonder zender, blijf ik best alone. Probeer mijn message niet te benden, werd never geloofd, ja. Luca Davide en it nûmer Lights. Prachtich moai, moai produsearre, overigens sit ik derby. Bytsje Ingelsk, Nederlânsktalich. En ja, ik snap wol dat dy yn de list telâne kaam is foar de 3 foar 12 Song of the Year. Want dêr giet it hjoed om yn dizze ôflevering fan Noardewyn. We pikke der gewoan in pear nûmers út. Wat hip-hop, wat rock, fan alles wat yn ieder gefal. En dit is der in moai foarbyld fan. En bin natuerlik benijd wa of wat yn ieder gefal de Song of the Year wurdt. Miskien wol de folgjende, Jesse, want we geane nei Floor Bruistens. Is in dame. Ja, dat klopt. Ze is noch net hiel erch bekend. Se hat op 22 septimber har debútsingle útbrocht, Man's World. En dêrfoar die se al mei, foardat se noch mar in nûmer útbrocht hie, oan de Kleine Prijs fan Fryslân. En dêrby wist de sangeres, dy't ôfkomstich is út Heerenveen, it sels tot de finale te skoppen. En dat fyn ik nochal bysûnder, want se hie eigenlik ek noch hielendal gjin muzyk eigenlik útbrocht. Mar toch sloech it oan by de sjuery en it publyk. En doe't ik it nûmer Man's World foar it earst hearde, tocht ik eigenlik dat it miskien wol oer de muzykyndustry gie, oer dat der in hiele hoop mannen toch wol nûmers útbringe. Mar it bliek eigenlik te gean, Man's World, oer yn je eigen kracht komme te stean en losbrekke fan minsken en situaasjes dy't net goed foar je binne. I see a woman to become. One of the greatest, even though I am perceived as still too young. I will write my stories and let them like they are in the paper. I choose my own truth, and even now I choose my own fate. Tell me all you want, regardless, I will say. Too many men, they are boys that stood in the way. Too many men, they are boys that stood in my way. When I look at myself, I see a woman's already there. Stories get picked up by the person who needs to hear. And no longer I'll stay silent for your comfort. Come on, go ahead, you can throw at me everything you ever wanted. Tell me all you want, regardless, I will say. Too many men, they are boys that stood in the way. Too many men, they are boys that stood in my way. Man's World van Floor Bruistens. Komt van origine van het Hearrenfean. En dat doken niet eens samen op. Leuk dat dit soort talenten zich gewoon ook, in één keer vermelden. Dat hij ook in listjes tonen komt, dat je erop kiezen kan. Dat kan net meer voor deze list overigens, want de kiezerij zit er wel op. Dus Takemier kan bij mij doen de 3 voor 12 Song of the Year Contest. Maar we vinden het toch wel leuk om er even wat richtepunten uit te laten zien. Dat doen we hier, maar nog 2 nummers te gaan. Dan komen we uit bij Lil Pier. Ja, het is logisch. Hip-hop en rap is een enorm groot genre. We hebben in Frieslandse stadion. Dus vandaar dat die hoort ik wat vaker naar voren komen. Er wordt een product goede hip-hop maken. En Lil Pier is denk ik daarvan, Jesse, een mooi voorbeeld. Hè? Klopt inderdaad. Ja, Lil Pier. Hij is toen hij zo'n jaar oud wie samen met zijn ouders uit Rusland futgoen. En toen is hij met zijn ouders te landen komen in het Friese Skettens. Of all places. Ja. Mooi toch? Nogal een omslag liep het mij. Van een grote stad in Rusland naar een klein dorpje in Friesland. En daar had hij, vooral in de coronatijd wie dat, toen wie hij om studeren, maar in de coronatijd kwam er net echt een hele hoop van terecht. Zoals we ze allemaal wel kunnen voorstellen. En toen had hij in een keet ont optreden wist met orenmuzikanten. En daar is eigenlijk echt liefde voor de hip-hop muziek bij hem kom. En toen rapte hij eigenlijk nog voornamelijk in het Nederlands en in het Engels. Maar uiteindelijk kwam hij erachter dat de Friese taal er ik wel heel erg geschikt voor wie. En toen is hij verder gaan in het Fries. En in maart dit jaar had hij een nieuw album uitgebracht. Waarvan een van de nummers die op het album stiert, ik in de lijst stiert. En dat nummer had hij natuurlijk ik dien tijdens de finale van de Kleine Prijs van Friesland. Die hij trouwens won had. En toen hij dit won had, kreeg hij een mooie stapel yield maar naar huis. En daar had hij een nieuw album maar opnom. En dat kennen we volgend jaar ook in verwachten. Ik ben heel benieuwd. Fantastisch talent. En dit is de nieuwe generatie rappers dus met cocaïne in Friesland. Pop die pussy voor me, ik shoot hem op afstand. Drop wat pillen in mijn Sprite, daar word ik warm van. Cocaïne, in, cocaïne, Friesland. Cocaïne, in, cocaïne, Friesland. Pop die pussy voor me, ik shoot hem op afstand. Drop wat pillen in mijn Sprite, op een level. Pap die ecstasy, kan net tellen hoe volk al op heeft. Jimmy is trap net, pissen fucking hype and higher than heaven. Stop fucking with them lames, come fuck with the squad. Chief Keef, bum mijn speaker so hard. Lil P take over de hele wrap. Is fucking insane, wanneer had het dat? Dus ik neem één. Dus ik neem 12. Dus ik neem draaien, lijstjes van de spiegel. Existential crisis, zucht me on. Kedder in de smiezen, ze het het verzinnen. Pussy pap, je je net toe liegen. Pussy strakker dan mijn skinny jeans. Binnen het zat, binnen de bed, werd vies. Ze is nat, dukken op zijn vries. Mommy klompen, ons keer jong in het white belt. Papa zuid maar recht rond, terwijl ik een nek joke. En ik in de bek kom, crack ik weer een dead joke. Komt ze weer omdat ze net is op mijn bed vol. Ha, omdat ze net is op mijn bed vol. Ha, maar het is heel vol. Dit is terug, devil nummer 666. We stutten every flex in die bitch, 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 bitch. Boy, kom weer hard, is nog niks, niks, niks. Van wie zoet het, ik zeg maar voor een clip, clip, clip. Ken die racks. Double up, is de bel aan de hoed, ik no level up. Pap die pussy voor me, ik shoot hem op afstand. Drop wat pillen in mijn Sprite, daar word ik warm van. Cocaïne, ine, cocaïne, Friesland. Cocaïne, ine, cocaïne, Friesland. Pap die pussy voor me, ik shoot hem op afstand. Drop wat pillen in mijn Sprite, daar word ik warm van. Cocaïne, ine, cocaïne, Friesland. Cocaïne, ine, cocaïne, Friesland. Lil Pier op zijn Fries, dus cocaïne in Friesland. We hebben nog één plaat te gaan. Joert, je krijgt inskekelen haar, had het vooral over 3 voor 12. Dat is een fantastische organisatie. Besteedt een heel soort aandacht over popmuziek in Friesland. Door het hele land overigens, maar dit is afdeling Friesland. Er zitten een paar nieuwe op, dus dat betekent dat die zich nog behoorlijk inwerken moesten. Natuurlijk Jesse. Lutske is die ja, steun en toeverlaat, zoek haar zes bij 3 voor 12. Maar die is helaas ziek, hè? Dus die wordt grieperig. Ja, die kon er helaas net bij wijzen. Dus hier het graag even door Lil Pier wil hebben, want die had ze laatst nog geïnterviewd. Maar ik hoop dat ik het op een goede manier ik heb kent vertellen. Ja, hartstikke prima. Maar Lutske bij deze betterskip en Takemiers koos maar mooi weer hoor. Theo van der Veer, hij zit hier eigenlijk een beetje namens Friesland Pop. Die haar 6 januari weer een mooi feestje. In Neushoorn zullen de Frieske Pop Awards uitgereikt worden. Dat wordt weer een mooie happening, hè? Dat wordt zeker een mooie happening, ja. Ja. Waaronder natuurlijk de song van het jaar wordt bekendmaken. Wel mooi dat je hem geerwerk hier wat dat betreft. Nog. Ja, zeker, zeker. Maar ja, je moet in de Lietse provincie als Friesland met je natuurlijk je krachten bundelen. Ik bedoel, Ja, je moet ook gewoon net het woord voor de met elkaar voortbrengen, niet, toch? uit de markt prijzen. Dat heeft geen zin. Plus daarna, voor iedereen toegankelijk natuurlijk, de jaarlijkse nieuwjaarsborrel. En de Pop Awards is op uitnodiging, maar de borrel is voor iedereen. Kijk. En netwerken. Toast op het najaar. Ja. Dus iedereen is welkom. Ja, want dat ben een beetje de plan, Jessica, voor Takemir, 3 voor 12, nog meer schreeuwen, recensies, interviews doen. Klopt, ja. Er steeds al een aantal interviews op de planning. We hopen natuurlijk ik de nieuwste concerten in het najaar maar te kunnen pakken. En doe nog een paar releases die plan binnen voor die label. Daar komen we op in mooie jongen, ja. Ja. Ik zou zeggen, hou me in de gaten. Hou me in de gaten, inderdaad. Goed, jongen. En we besluiten mijn muziek van Maris de Boer. Zijn artiestennaam als solo-artiest in ieder geval is Maris met SZ onder het eind. Daar kwam toen nog even mij, Theo, en dat snap ik ook. Wij missen hem ook intussen. Is hij ja, het is al een paar maand verlien, maar het dreunt nog steeds naar. Een grut hit in de Friese popmuziek, ja. Hier een eigen label, Marista Records natuurlijk. Een muzikant, maar Reboelje, solo. Ja, Reboelje natuurlijk Friestalig. En dat mooi, volgens mij een van de eerste artiesten die daar de landelijke radio het bereikt. Ik weet nog dat ik Reboelje op Radio 3 het ooit is. Nou ja, dat ding, dat soort dingen bleef erbij. En ja, ja, een, een, ja, een grut hit. Een icoon, denk ik, hè? Ja. Ja, en hij zit ik in de lijst, maar ja, hij zal mist worden. Ja. We besluiten mij, Marius, en ik bedarren in de hemel. Prachtig mooi nummer. Ik nog een mooie tekst in dit ramp in ieder geval. Ik bedank voor beide voor je komst en voor het mooie listje muziek, Joert. En succes voor het najaar hier. Of. Ja, doe ik. Dankjewel. Lieve schat, ik deel dit alleenig bij die. Ik tink dat der net ien oars is dy't my leauwe sil. Do witst it grif noch wol, dy nacht doe't ik net thús kaam. Ik bedarre yn de himel, in ingel hie my meinaam. Ja, ik wie yn it hjirneimels en seach hoe't der om en ta gie. Ik fernaam dat yn 'e himel alles hielendal oars giet as hjir. Ik seach dat earmoed dêr net bestie. Elkenien deselde kânsen, sa't wy dat hjir ek sa graach wolle. Ik seach dat komôf der net ta wie. Ik wit eins net sa goed oft dy ingel no in man of in frou wie. Mar ik bin der no wol wis fan dat de himel echt bestiet. Myn geheim is no ek dyn geheim. Ik wit dat it foar dy net oars fielt as foar my. Do bist krekt sa't ik bin, wy sjogge en wy swije. Ik fernaam dat yn 'e himel alles hielendal oars giet as hjir. Ik seach dat earmoed dêr net bestie. Elkenien deselde kânsen, sa't wy dat hjir ek sa graach wolle. Ik seach dat komôf der net ta wie. Welkom. Kon ik het hem maar aan zijn verstand brengen? Ik zie de dingen niet zoals hij ze ziet. Ik begrijp echt niet dat een wereld die zulke mooie dingen maakt, slecht is. Het lijkt alsof ik schrijf in een stemming van mineur. Maar in feite ben ik blij en schrijf ik alle lijns gekleurd. Als ik kijk naar wat gebeurt, kan ik enkel concluderen dat ik eigenlijk helemaal niks heb om te zeuren. Vrij in mijn hoofd, de dagen zijn dood. Ik lig nu dan ook haast met niemand overhoop. Gebeiteld op de troon als de koning van mijn leven. Waarom ik dan nog zeik? Joost mag het weten. Leeghoofden en leken, ze weten vaak niet beter. Ik denk te vaak na met mijn knagende geweten. Mensen zoals ik hebben geen recht van spreken. Ik heb niks te klagen, vraag het maar aan Peter. Vraag hem dan ook even naar het laatste optreden. Een topfeest gewoon, ik mag trots op me zijn. Ik zag daar gewoon mensen losgaan op mij. Wat iets losmaakt bij mij, dus ik stop dat gezeik. Stop gezeik tot de top wordt bereikt. Stop gezeik tot de top wordt bereikt. Ik stop gezeik tot de top wordt bereikt. Stop gezeik. Ik ben niet te kloppen vandaag. Hey, het is weer een topdag vandaag. Oh, zo vrij in mijn hoofd, omdat ik geloof. Altijd de hoop op een goede afloop. Relativeer, dan loopt alles gesmeerd. Alles komt goed en niks is verkeerd. Geen dag hier zo donker dat mijn hart niet kan stralen. Mijn pad wordt verlicht door de felle lantaarn. Gehard tot het bot door veel harde verhalen. Blij met mijn schild voor bepaalde signalen. Niet in de pub, Piet, luttig of suf. Koppie omhoog, een gezonde dosis bluff. Al gaat het niet snel, al gaat het niet vlug. 3 stappen naar voren, 2 stappen terug. Ik kom er vanzelf, maar op mijn eigen manier. Een lek in het dak, soms een krakend scharnier. Daar kan de pret niet drukken, alles is te overzien. Er wordt onderhoud verricht, ik gooi wat kit in een kier. Gooi de trossen los, ga varen met mijn schip. Mijn anker leg ik uit aan het einde van de trip. Trapsgewijs met stip, stap ik naar de top. Mijn leven is een berg en ik sta er bovenop. Trapsgewijs met stip, stap ik naar de top. Mijn leven een berg en ik sta er bovenop. Trapsgewijs met stip, stap ik naar de top. Mijn leven een berg. Ik ben niet te kloppen vandaag. Hey, het is weer een topdag vandaag. Oh, zo vrij in mijn hoofd, omdat ik geloof. Altijd de hoop op een goede afloop. Relativeer, dan loopt alles gesmeerd. Alles komt goed en niks is verkeerd. Ik ben niet te kloppen vandaag. Hey, het is weer een topdag vandaag. Oh, zo vrij in mijn hoofd, omdat ik geloof. Altijd de hoop op een goede afloop. Relativeer, dan loopt alles gesmeerd. Alles komt goed en niks is verkeerd. Hey, hey, wammels, wammels en nog eens wammels. Alles schoutem, ja met dijnem, salam aleikum, zit lekker te rijmen. Half fluiten buiten post, werk aan mijn album. Kijk naar Feyenoord, zie een prutsende Wijnaldum. Schrijf een column, maar die begint kloten. Zo van zie daar ginderen hinder lopen in zeven sloten. Beetje flauw, de lucht is te grauw, maar ik laat me niet belemmeren en zeker niet door jou. Wat eilst eigenlijk? Het klinkt nergens na. Je belandt in het internaat omdat alles over wiet gaat. Over seks, bier, rum, je maakt niets klaar. Het klinkt alsof je voor de lol een beat smaakt. Ach, het laat me kouden. Je klinkt verkouden. Je kan niet eens typen, pieken in de Friese wouden. Dus ik plaats een balk voor je kop en stop met rijmen. Nu zijn mijn plaatsnamen op. Einde. Breng die beat, breng die beat. Hey, boom, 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 hey. Ik schud het hier uit mijn mouw, alsof het mijn eigen arm is. Rappertjes lust ik wel rauw, zelfs als het te warm is. Rappertjes vinden me lauw als een glas rode wijn. Toch denken ze dat ze doper zijn, zitten daar achter een rookgordijn. Maar ja, hey, dat zal toch ook wel over zijn. Toch nog iets doops aan het rookbeleid. Ik ben zo high als bergbewoners in de toren. Jij bent zo down, ben je in het dal geboren. Je hijst de witte vlag alsof de strijd al is verloren. Terwijl ik rap pas en zij scheid het kaf van het koren. Schrijf wat overdreven, zodat woorden blijven drijven. Zelfs achterstevoren kan ik mijn rijms nog voor je lezen. Best cool als cool best, dus you get the best. We keep it cool en je doet zelf de rest. Als je niet je best doet, dan ga je dit jaar niet over. Blijf maar lekker zitten, het jaar is afgelopen. Boom, hey, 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 boom, hey. De tuin van het leven, lang leven de tuin. Het duistere leven, daar geven we de brui. We geven een tuinfeest met uitstekend geluid. Luidsprekers bruisen, leef je maar uit. Negativiteit, ja de tijd vliegt voorbij. Bied mij liefde, kijk diep, hoeft het niet te zijn. Zie je, schrijf liever vrij, 4 of 5 op een rij. Vermijd dan iedere vorm hier van publiciteit. Mikado, Rummy Cup, fuck het kampioenschap. Clubkampioen, plus de beste van de brugklas. Persoonsgebonden budget, dan stop het in je rugtas. Ja, ja, plunder de clubkas. Hier bij Omroep Friesland, verder op de freestyle. Ben je nou nog geil, nou dan word je dat dus wel. Dit is de polier, zo van boem maar jee. En doe me mee met die boem boem ey. Boem ey, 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 boem ey. En dan bedank ik bij deze P-man voor de beats. Ik bedank Chris voor de vorige beat. Heerlijk, heerlijk, heerlijk.